będzie wydawał. No, będzie się mówił Klusinka. Klusineczko, Klusineczko ty, Klusinka. Le, no. Le, Klusinka. Klusinka, no. Le, no. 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 Co powiesz teraz? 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 No. O, co tam widać? Co tam zobaczyliśmy? Co tam zobaczyliśmy? No. No. A powiesz E? Powiesz E? Klusinka? E? Powiedz E? No idziesz ty zdziony? Nie masz palcia na szkło? Nie masz palcia na szkło, tak? No. No, rozgadany bardziej byłeś. No. No, Niuniuś. A, rozumiem. Kamera cię peszyła, tak? Kamera cię peszyła. No. Cześć, Niuniu. Cześć, Niuniu.